Soleil. Soleil. Tu me manques. Aujourd'hui, les amis, nous sommes le 4 juin, au moment où je tourne cette vidéo, et le soleil me manque terriblement. Il joue sur mon moral et sur mon énergie, et ne me transmet plus les vitamines nécessaires à ma bonne humeur et à ma joie de vivre. Pour de vrai, ça fait 2 jours où il fait meilleur. Mais vas-y, y a pas à me casser les couilles. Ça fait un mois il est pas là, là je veux faire une vidéo, il commence à faire beau. On fait comme s'il fait toujours pas beau. Soleil, tu me manques. Donc aujourd'hui, à l'aide de ma communauté et de mes connaissances, je vais t'écrire une petite poésie, une petite lettre pour que tu reviennes nous réchauffer tout le long de l'été et pour que nous puissions profiter pleinement de nos week-ends. Parce que là, frérot, écoute-moi bien, je taffe la semaine. Le week-end, j'ai envie de sortir, je suis cloîtré chez moi parce qu'il pleut sur ma gueule. Deux émotions qui luttent en moi. Mais donc, du coup, nous allons nous lancer dans la rédaction de ce petit poème afin que tu puisses nous accompagner. Parce que là, c'est vrai que quand tu regardes autour de nous, c'est vrai que, alors aussi, c'est très parisiano-centré, hein. Franchement, les autres, ceux qui ont beau temps, franchement, vos vies, hein. Franchement, je m'en bats de vos vies, en fait. Je vais pas vous mentir. Là, je suis égoïste. Je suis parisiano-centré. Je suis parmigiano-centré. Là, c'est pour moi et mes compères, moi et ma bande. Je prends aussi ceux du Nord, mais frère, vas-y, ceux du Nord aussi. Vous êtes une peine perdue, oh, il pleut tout le temps, mon frère, ça y est. Mais non, mais là, c'est pour mes frères de la région parisienne et tous ceux qui vivent un été qui ne ressemble pas aux autres étés. Vous voyez ce que je veux dire? Donc, c'est parti. Suivez-moi. Pour la rédaction de ce poème, je vais déjà me munir d'un petit carnet. D'un petit carnet parce que tout bon poème, Victor Hugo vous le dira, hein, tout bon poème s'écrit de façon manuscrite parce que il y a quelque chose de beau dans les ratures. Oui, c'est un échec, mais je ne l'oublie pas, l'échec est gravé dans ma feuille. Vous voyez ce que je veux dire? Déjà, dans un premier temps, pour être sûr de ne pas plagier ce qu'ont fait les autres auteurs, tout aussi talentueux soient-ils, nous allons voir ce qui a déjà été fait. Poésie et poème sur le soleil. Le soleil de Baudelaire. Le long du vieux faubourg, où pendent aux masures, les persiennes abritent des secrètes luxures, quand le soleil cruel frappe à traits redoublés sur la ville et les champs, sur les toits et les blés, je vais m'exercer seul à ma fantasque escrime, flairant dans tous les coins les hasards de la rime, trébuchant sur les mots comme sur les pavés, heurtant parfois des vers depuis longtemps rêvés. Ce père nourricier, ennemi des chloroses, éveille dans les champs les vers comme les roses, il fait s'évaporer les soucis vers le ciel et remplit les cerveaux et les ruches de miel. C'est lui qui rajeunit les porteurs de béquilles et les rangées doux comme des jeunes filles et commande aux moissons de croître et de mûrir dans le cœur immortel. Oh non, la liaison de merde. Dans le cœur immortel qui toujours veut fleurir. Quand ainsi qu'un poète, il descend dans les villes, il ennoblit le sort des choses les plus viles et s'introduit en roi sans bruit et sans valet dans tous les hôpitaux et dans tous les palais. Mon gars, cette façon de lire, elle me tue, putain. Et la poésie, c'est chaud quand même. Wow. Allez, je vous en lis un autre. Oh, il est très flemmard, mais j'aime bien les... À trop le regarder, on plonge dans l'obscurité. À lui tourner le dos, on fait face à son ombre. Il est pourtant sans côté sombre, le soleil. Pas mal, je vais en lire un autre quand même, parce que là, vas-y, le mec, il s'est pas foulé. C'était beau, mais c'était... Vas-y. Ouh, là, c'est en rimes embrassées. Donc ça, j'adore. C'est les ABBA, hein, pour ceux qui révisent le bac. ABBA. Abba. Flambeau de l'univers, charmant père du jour, globe d'or et de feu, centre de la lumière, admirable portrait de la cause première. Tu fais de la nature et la joie et l'amour. Okay. Comme un superbe roi qui brille dans sa cour, couronné de rayons, ta haute carrière, des portes d'Orient, tu franchis la barrière pour visiter la grange et le poteau à Tours. Ainsi marchant toujours dans le pompe royale et courant de l'aurore à l'Inde occidentale. Putain, je l'ai chié. Je la refais. Ainsi marchant toujours dans la pompe royale et courant de l'aurore à l'Inde occidentale, tu répands en tout lieu ton éclat sans pareil. Mais si je te compare au dieu de la nature dont tu n'es après tout que la faible peinture, ton éclat n'est qu'une ombre et tu n'es plus soleil. Oh là là, putain, ah oui, ils ont mis la barre très haut. Ah, mais c'est des... Lui, c'est un sonnet chrétien, c'est un sonnet chrétien. Non, non, ça c'est... Allez, une dernière, Paul Verlaine. Qui n'aime pas Paul Verlaine? J'adore ce qu'il a fait. Surtout son film là avec clavier là, ça c'était top. Soleil couchant, il s'intitule. Une aube affaiblie verse par les champs la mélancolie des soleils couchants. La mélancolie berce de doux chants mon cœur qui s'oublie au soleil couchant. Et d'étranges rêves comme des soleils couchant sur les grèves, fantômes vermeils. Défile sans trêve, défile pareil à de grands soleils couchant sur les grèves.
Attends, ça rime plus du tout là à la fin. Ah, Verlaine, tu me l'as mis dedans. Bon, on se la fait. On va se la faire un peu. On va se la faire comment? Déjà, je pense qu'on va rimer avec soleil. En fait, c'est aussi un poème pour le faire revenir, tout simplement. J'aime bien ce truc un peu en alexandrin de Baudelaire, là, le premier que j'avais lu. Le long du vieux faubourg où pende aux masures. Attends. Le long du vieux faubourg où pende. Où pende? Les persiennes. Abri des secrètes luxure. Bon, soleil long. On s'en fout des alexandrins, ça va être trop dur. Soleil, depuis longtemps tu me réchauffes. Je vais bien écrire en plus. Vous allez voir, je vais m'appeler. Soleil, depuis longtemps tu me réchauffes. Soleil, depuis longtemps tu me réchauffes. Putain, mais qu'est-ce qui rime en ouf? C'est vrai que sans toi, je ne suis plus sain et sauf. Vivre sans ta lumière n'est pas l'idéal. Ça me brise le cœur, comme Mbappé au Real. Beaucoup disent que la planète... Oh non, pas encore se réchauffer. Avec tes températures... Non. Plus personne n'évoque les changements climatiques. Plus personne n'évoque les changements climatiques. Tu verras qu'on n'est pas tout seul. Si tu touches un membre de ma clique. Dans ce poème... Non. Pourquoi vises-tu la capitale? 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 Et pas d'autres villes. Pourquoi vises-tu la capitale? Pourquoi vises-tu la capitale et ne vises-tu pas d'autres villes? Rime croisée. Nous ne t'avons fait aucun mal? Pourquoi vises-tu la capitale et ne vises-tu pas d'autres villes? Nous ne t'avons fait aucun mal. Nous ne t'avons fait aucun mal. Qui mériterait d'être puni? Ouais, mais ça rime pas parce que c'est il et i. Putain. Ah, je suis dos au mur. Nous ne t'avons fait aucun mal. Il. Mais tu es Dieu, ainsi soit-il. J'accepte en fait. Par là, j'accepte en fait le châtiment du soleil. Mais tu es Dieu, ainsi soit-il. N'y voyez pas là un quelconque truc croyant. C'est pour la rime. Le 4 juin, tu es déjà là? Non. Faut que je... Et le 2 juin, tu apparais. Il fallait me prévenir que tu étais en congé. Pas mal ça. C'est la petite touche un peu enfant. C'est très enfantin ça. Soleil, depuis longtemps tu me réchauffes. C'est vrai que sans toi je ne suis plus sain et sauf. Vivre sans ta lumière n'est pas l'idéal. Ça me brise le cœur comme Mbappé au Real. Plus personne n'évoque les changements climatiques. Tu verras qu'on n'est pas tout seul si tu touches un membre de ma clique. Pourquoi vises-tu la capitale et ne vises-tu pas d'autres villes? Nous ne t'avons fait aucun mal, mais tu es Dieu, ainsi soit-il. Et le 2 juin tu apparais. Fallait me dire que t'étais en congé. Ce poème est si nul, mais ça me fait rire. Maintenant, s'il te plaît, ne pars plus. Je mets de l'émotion et tout, c'est important. Maintenant, s'il te plaît, ne pars plus. Je ne voudrais pas revoir la pluie. Maintenant, s'il te plaît, ne pars plus. Je ne voudrais pas revoir la pluie. Avoir des maladies de cul, c'est pas normal. Faudrait que je trouve un truc comme ça. Avoir une diarrhée au cul, c'est pas normal en ces temps-ci. Tu vois ce que je veux dire? Maintenant, s'il te plaît, ne pars plus. Je ne voudrais pas revoir la pluie. Avoir des maladies de cul, ce n'est pas normal en ces temps-ci. En fait, ce que je veux dire, c'est pas normal d'avoir une bonne chiassasse en plein juin, quoi. Tu me suis? C'est pas normal. Bon, sauf si t'as bouffé un truc dégueulasse. Hein. Ça, c'est... Parce que, tu sais, les chiasses, c'est souvent chaud-froid. C'est là que je veux vous emmener, en fait. Avoir des maladies de cul, ce n'est pas normal en ces temps-ci. J'espère que tu liras ma lettre. Perdu au milieu des mille étoiles. J'espère que tu liras ces mots. Perdu au milieu des étoiles. Certes, je ne suis pas à des mots. J'espère que tu liras ces mots. J'espère que tu liras ces mots au milieu des belles étoiles. Ces derniers jours, il faisait beau. Ça me donne envie de me foutre à poil. Ouais, pourquoi pas. J'espère que tu liras ces mots au milieu des belles étoiles. Je me présente, moi, c'est Ludo. Perdu dans mes pensées abyssales. Là, c'est très poétique. Et là, faut conclure avec un truc, mais vraiment digne d'un truc de ouf, quoi. Continue de briller. Continue de briller. Et de nous rendre très joyeux. Continue de briller et de nous rendre très joyeux. Je voulais faire un truc joyeux et joyau.
mais j'ai l'impression que ça nulle part. Puis là, vu qu'il faut que j'arrive à la fin, parce que à un moment, il faut que j'arrête aussi ce poème, c'est carrément abusé à ce que je fais. Continue de briller et de nous rendre très heureux. Avec toi, vive l'été. Et nique les faux qui parlent en scred. Continue de briller et de nous rendre très heureux. Avec toi, vive l'été. Car la lumière, il n'y a rien de mieux. Putain, je termine en mode... C'est splendide. Je sais pas ce que vous en pensez. On va se le lire. Bon, c'est pas des rimes croisées de yinge, c'est pas les poèmes des enfants de 12 ans qu'on lit dans le métro. Là, c'est de la vraie écriture. C'est pas du Charles Baudelaire, c'est pas non plus du Charles Baudelaire, c'est pas non plus du Charles-Marie le Comte de Lille. C'est quoi? C'est l'orbe d'or du soleil tombé des cieux sans bord. Allez, frérot, dors déjà, je peux te le dire. Mes amis, relecture. Soleil. Depuis longtemps, tu me réchauffes. C'est vrai que sans toi, je ne suis plus sain et sauf. Vivre sans ta lumière n'est pas l'idéal. Ça me brise le cœur, comme Mbappé au Real. Plus personne n'évoque les changements climatiques. Tu verras qu'on n'est pas tout seul si tu touches un membre de ma clique. Pourquoi vises-tu la capitale et ne vises-tu pas d'autres villes? Nous ne t'avons fait... aucun mal. Mais tu es Dieu, ainsi soit-il. Ainsi soit-il. Et le 2 juin, tu y apparais. Il fallait me dire que tu étais en congé. Maintenant, s'il te plaît, ne pars plus. Je ne voudrais pas revoir la pluie. Avoir des maladies de cul n'est pas normal en ces temps-ci. J'espère que tu liras mes mots. Au milieu des belles étoiles. Je me présente. Moi, c'est Ludo, perdu dans mes pensées abyssales. Continue de briller et de nous rendre très heureux. Avec toi, vive l'été. Car ta lumière, il n'y a rien de mieux.